الحمد لله رب العالمين. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه. ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له. واشهد ان سيدنا وحبيبنا وقائدنا محمدا عبد الله ورسوله وخاتم انبيائه فلا نبي بعده. من رغب في سنه محمد وصل، ومن رغب عن سنته غوى وخسر وضل وانفصل. اللهم فصل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم صاحب الخلق العظيم الذي ارسلته رحمه للعالمين، وعلى اله واصحابه ومن سار على نهجه الى يوم الدين. اوصيكم عباد الله بتقوى الله. اما بعد، الاخوه الكرام، ارجو ان تتحملوني، الخطبه ستكون بلغتين ان شاء الله. ابداها باللغه الكرديه ومن ثم اثنيها بالعربيه باذن الله تعالى. برایên musulman، rojavayiyên ezîz, çîrok cem Xwedê Teala ne girêdaye bi mesela îman û îzhara Îslamê. Çîrok girêdaye bi edaleta di nav xelkê de. Çiqa tu wan sloganê Îslam, îmanê tu bilind bikê, welakin tu ne xudanê edaletê bê, Xwedê Teala te ser naxê. Ji ber vê yekê meyze bikin. Di dîroka min musulmana meyze bikin. Dewleta Emewî hat, împeratoriyetek ava kir, 90 salî li ser desthilatdariyê ma. Roja ku zulm hate meydanê, edalet winda bû, ketin. Dewleta Ebbasî hate meydanê, slogana edaletê hildan. Em li qebo bûn. Heftiya sisiya eger li bîra dost û hevala bê, dost li me kom bûn, xelk li me kom bû, tevgereke me siyasî jî li me kom bû, got em rica dikin tu terka minberê bikî. Got çima terka minberê bikim? Got me çavê te lê yekî Be'sî were dewsa Şêx Me'şûq rûnê. Ev xîtab nameşê. Em nikarin himberê vê dewletê vî şerî bikin. Eger bê bîra we min du xutbe xwendin û ji hinganê ve ev xutba di du ye ji fedlê Xwedê Teala stê me mizgeftê. Fehertim uzrek hebû ji feşela me re got me digot rejîmek heye bi qewet e di himberê wê de em nikarin tiştekî bikin. Demê gum dîrokê dixwînin kes bi ser neketiye di mufawadata de demê got destê wî na vala bê. Behwerî ke ji min re. Bixwînin, dîrokê bixwînin, tecarubê mileta bixwînin, şoreşên ku li dinyayê çêbûne bixwînin. Kesek di mufawadata de, di dan û standinê de bi ser neketiye pişta wî na vala. Carê em biçûk bûn, zarok bûn, pîrka min ji min re digot, ji were wilo bi qamişlokî biştexlim hinkî. De ji va xutbê wilo rûnin û ez kurmanckî ji wer bêjim. Pîrka min Xwedê Teala rehmê lê bike û li miriyê we bike, digo law em zaro bûn. Digo zilamek dimeşî di cehdê de, digo yek dihat bela xwe tê da û lê xist. Şeqamek dido ka lê didê. Go wîna dey nedikir hema digot go ay pişta min, ay pişta min. Qederkî me ecêmayî evê golê dixê. Hew go li wecihê te dixim. Ez şeqamê li wecihê te dixim. Çi mesela pişta te ye, pişta xwe jî naxê sukura min de. Ê ne go pişta min heba te li min nedixist. Xwedê got bê ay pişta min, ji ber ku eger pişta min heba, ez bi qewet ba, zanîba ti kî li dûv min e, te jî li min nedixist, te jî te ew curet nedikir. Me bi qamişlokî ji we re bêjim, wilo bi kurmancîkî wilo ne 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 edebiyata kurdî ye wilo eva cima cehdê ji we re bêjim. Di roja ku werê de, demê ku hûn bê pişt bin, hûn bê qewet bin, Ji we re şahid in bêne gotin ne keramet in, ne bê wela şêx kerameta diaxivê. Na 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 çîrok ne keramet e. Çîrok sunneta Xwedê Teala di kewn de ye. Dimênê tiştekî we. Yek tişt ji we kêm bûwe. Ew jî çi ye? Ew jî tifaqekî siyasî di nabeyna tevgera me siyasî de. Ji bo xatirê gol Şamê çar pênc deg nebin weşweşê li gotinê bikin. Ji ber ku mixabin di tecrûba me de bi taybet vê tecrûba nêzîk de di van 13 salên ku derbas bû di muaradê de ji ber van nakokiyên hesas di nabeyna tevgera siyasî de ji ber ku nerînekî hevbeş Ru'ya muwehhede ser qediya me kurdî nîne, ji ber wê yekê ev mesele bi vî rengê ku hûn dibînin. Tiştê ku tê xwestin îro tevgera siyasî bi taybet partiyên di hindir wê Encûmena Neştimanî Kurd û partiyên di hindir wê partiyên Yekîtiya Netewî ji wa tê xwestin ku lev rûnin. Nerînekê bidine xuyakirin, ru'ya xwe siyasî bidine xuyakirin, bi wê ru'ya siyasî herne Şam. Çîrok bi vî rengî gelkî besît e. Lê tişkî ji we re bêjim. Muşkile ne li dev partiyên siyasî ye. Va ji we re dibêjim. Çîrok ne li cem ehzaba ye. Çîrok destê we de ye. Çîrok destê we de ye. Ji ber ku em ji wa re çapka didin, em ji wa re dibêjin bijî, ew ji ser xwe mezin dibin. Hûn diaxivin, hûn diçine civatan diştexilin, hûn rexna dikin, çima ji te nayê? Ji te tê. Bes tu naxwazê wê rolê bilîzî. Ji te tê. Keko ez ne serokê grûpa me û ez ne diçime Şamê û bo heweriya we ji Xwedê bê ku ez herime Şamê ez tim heq û maf ji we re nayênim. Ez bi kêr nayêm. Xelk nezane ji we re lazim in. Xelkê pispor ji we re lazim in. Xelkê welatparêzî ji dîme dinyayê fêm dikin, ji usûlê tefawûd û hellên nîzaat ev ji we re lazim in. Çîrok ne çîroka şêx e. Ne wela ji ber ku kure şêx meşoqa min wî dine pêş. Na bira min nede pêş. Ez jê fêm nakim. Ez ji meselê fêm nakim. Ez karim jin û mêrekî ji hevdû xeyidîne di navbeyna wa de safî bikim. Dik birader ketine qirka hev de, dilê wa ji hevdû maye. Ez karim hel bikim. Ev ji ber kî jê der heq derkevim. Ben ez rabim herim Şamê mufawedata, ez mufawedata fêm nakim. Me qey zor e. Ez jê fêm nakim. Ji ber vê yekê divê hûn xizmetê bikin. Divê hûn xebatê bikin. Elhemdulillahî Rabbîl Alemîn. Wesselatu wesselamu ala seyyidina Muhammedin Tahel Emîn ve ala alihi ve ashabihi ve men sara ala nehcihi ila yevmiddîn. Usikum ibadallahi bi teqwallah ve uzekkirukum ennallaha qed salla ala nebiyyikum fi Kur'anikum fekal, İnnallaha ve melaiketehu yusallune alen-nebi. Ya eyyuhellezîne âmenû sallû aleyhi ve sellimû teslîmâ. Allahümme salli ve sellim ve barik ala Muhammedin ve ala âli Muhammed kema salleyte ve sellemte ve barekte ala İbrahim ve ala âli İbrahim fil âlemîne inneke hamîdun mecîd. Eyyuhel ehibbe. Sunnetullahi fil kewn enne-zulme len yedûm. Sunne min sunenillahi azze ve cel. Hatta lew rafa'te. Kulle şiarati tedeyyun ma dame zulmu huwe haluk ma damet el-adaletu gaibe fe innallahe la yensuruk ve esseset imbratoriyat yevme gabet anha el-adale seqetet. الدولة الفاطمية أسست دولة ويوم غابت عنها العدالة سقطت. الدولة العثمانية أسست إمبراطورية غابت عنها العدالة سقطت. قام الناس بالثورة وصلوا إلى الحكم في ليبيا وصل القذافي للحكم يوم غاب عنه العدالة سقط. في مصر نظام مبارك يوم غاب عنهم العدالة سقط. وكذلك أفرحنا الله عز وجل بسقوط نظام البعث ونظام آل الأسد بعد أن غاب العدل منذ اليوم الأول. فهذا فضل الله عز وجل له الشكر وله المنة. الآن سوريا مقبلة على حالة جديدة. هذه الحالة لابد أن تكون بوعي، ولا بد أن يحصل كل إنسان على حقه، وكل مكون وكل عرق وكل دين على خصوصيته.